Herkese merhabalar. Horabox'ta ikinci Rado Captain Cook videomuzu çekmek için Burak'la beraber kamera karşısındayız. Evet Burak, ilk videoyu çekmeden önce çok ciddi talep almıştık. Evet. Swatch Group'taki arkadaşlarımızla hemen temasa geçtik. Onlar da sağ olsunlar o dönemde en son tanıtılmış saatleri bize ulaştırdılar ve videoyu çektik. Videoda çok kısa dönemde çok ciddi ilgi gördü. Öncelikle bunun sebebi neydi sana göre? Öncelikle bir heritage olayı var. Sevsek de sevmesek de. O konuya geleceğim. Evet. Bıksak da bıkmasak da yani modası geçmeyen bir heritage mevzusu var. Rado Captain Cook bu 60'larda 70'lerde popüler olan skin diver dediğimiz nispeten ince, yüksek görünürlüğe sahip ve o zaman için gerçekten önemli su geçirmezliğe sahip saat furyasında güzel bir saatti. Captain Cook'un orijinali. Rado da bu güzel konsepti günümüze başarıyla taşıdı. Bunu yapan pek çok firma var aslında. Diyeceksin ki Rado'nun buradaki öne çıkan özelliği neydi? Bence Rado'nun burada öne çıkan özelliği farklı renk seçenekleri, farklı malzemeler, farklı kasa çapları gibi özellikler eklemesiydi ki artık farklı teknik özellikler de eklendi yeni koleksiyonda. Bugün seninle birlikte konuşacağız. Ben Rado Captain Cook'un başarısını sadece bir reissue olmasına değil, çok yönlü modern bir koleksiyon olmasına bağlıyorum. Peki son dönemde bazı saatler çok öne çıktı. Bazı markaların bazı modelleri. Evet. Fakat öyle de bir kitle var ki artık alternatif peşinde. Kesinlikle. Burada Doğru. fiyata, özelliklere falan bakmadan koluna taktığında beğeneceği güzel saatleri arıyor. Bu videonun ilgi görmesinin sebeplerinden biri de Rado Captain Cook'un bu alternatif model arayışına bir cevap olması olabilir mi sence? Kesinlikle katılıyorum. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Yani bulunamama zaten bizi bu hobiden uzaklaştıran bir şey. Bunu sevmiyoruz. Yani bundan da hep bahsediyoruz. Hoşumuza gitmeyen bir durum. Ama maalesef böyle yaşanan bir mevzu da var. Yani objelerle ilgili bütün hobiler o objelerin alınmasıyla, alışverişle beslenen hobiler. Dolayısıyla alamadığın zaman hobi olmaktan çıkıyor. Yani insanlar da alamadıkları saatleri alabildikleri saatlerle değiştirmeyi düşünüyorlar tabii ki. Yani bu da gayet normal. Farklı markalar bu dönemde ön plana çıkıyor. Heritage mevzusu zaten konuştuğumuz gibi hala popüler. Dolayısıyla Rado da bence Captain Cook model ailesiyle iyi bir alternatif olarak karşımızda. Evet, şimdi bu Heritage Reissue, ben buna biliyorsun çok şey değilim yani sıcak değilim. Değilsin, biliyorum. Fakat Rado'nun tabii burada yaptığı farklı bir şey var. Tamam, bu Heritage ve Reissue akımını devam ettiriyor. Evet. Fakat araya bronz, seramik gibi alternatif ve daha böyle teknolojik materyaller de katıyor. Bu da saati daha güncel hale getiriyor. Captain Cook modelleri için kullanılan alternatif materyalleri nereye konumlandırıyorsun? Rado Captain Cook model ailesine baktığımızda evet temel belki vintage inspired, retro inspired bir model. Fakat siz bunun içine ultra plazma seramik gibi son derece dayanıklı modern bir malzeme koyduğunuzda bu farklı bir konsepte gidiyor. Yani şimdi her zaman yazılarımızda da sohbetlerimizde de bahsederiz. Endüstriyel tasarım denen bir şey var. Yani siz iskelet kadran, monokrom görüntü, mekanizmanın bazı bileşenlerinin karartılması, renginin değiştirilmesi gibi küçük ama önemli dokunuşları bir tasarıma eklediğiniz zaman o tasarımı daha modern, daha endüstriyel, daha böyle amaca yönelik bir forma sokuyorsunuz. Şimdi Captain Cook evet klasik bir dalgıç saati ama tasarımın temeli o kadar güzel ki Rado da bu işi o kadar güzel işlemiş ki yani biz iskelet kadranlı ve plazma seramikten yapılmış bir vintage inspired saat görünce de seviniyoruz. Evet. Yani ben bunu çok beğendim. Bronz zaten vintage inspired saatler için uygun bir materyal. Kendisi zaten zamanla patine aldığı için bence eski temalı, vintage temalı saatleri çok güzel gidiyor. Benim herhalde aldığım ilk diver saati Chronograph, hatta split minute'li bir diver saatiydi. Evet, hatırlıyorum. Fakat, nasıl unuturum o saati? Evet, unutmak mümkün değil. Şimdi o günden sonra tabii düşünmeye başlıyoruz. Zaman içerisinde böyle hobi ilerliyor. Evet. Bir diver saatinde yani kronograf özelliğinin içinde olmasının sebebi sence ne? Niye ekliyorlar bunu yani? Basit ama etkili bir örnek vereyim sana. Kısa zaman önce tatildeydim babamla beraber. Kolumda da bir saat var her zaman olduğu gibi. Bir diver bu saat. Ondan sonra ve yüzüyoruz falan. Babam diyor ki oğlum neden saatinle yüzüyorsun? Şimdi aslına bakacak olursan babamın olaya yaklaşımıyla benim olaya yaklaşımım çok senin farklı. Bu durumu özetliyor. Evet. Yani bir dalgıç kronografına ne gerek var? Bir dalgıç saatine ne gerek var aslında? Ya da saatle denize girmeye ne gerek var gibi de bakılabilir. Bunların hepsi birer ihtiyaç. Yani suyun altında dayanıklı bir saate ihtiyaç olduğu gibi suyun altında geçirdiğin zamanı gerçekten saniyeler bazında izleyebileceğin saatlere de ihtiyaç var. Bizim ihtiyacımız var mı? Şu halimizde pek yok. Ama tabii ki bu direkt olarak tamamen ihtiyaç
ihtiyaca yönelik bir şey değil. En nihayetinde zevkle, hobiyle alakalı. O bakımdan bunların da bulunması hoşumuza gidiyor. Bronz kasalı bir saat. Bu bronz hakkında bilgin var mı? Ne kadar patine alıyor, nasıl alıyor, almıyor, nedir orada belirlenen değerler? Bu da aldığımız sorulardan biri aslında. Daha önceki videolarda da aslında açıklamaya gayret etmiştik. Bütün bronz alaşımları aynı derecede patine almıyor. Bu bir gerçek. Tamam. Yani internette gördüğünüz o yeşermiş, kararmış, küf tutmuş patinaları her bronz saatte yakalamanız mümkün değil. Bazı markalar patine alması için o alışımlara çeşitli materyaller katıyor. Bazı markalar da aynı şekilde patine almasın ya da çok uzun zamanda alsın diye alışım yapıyor. Rado'nun kullandığı bronz alışımı daha zor patine alan, ilk günkü renk tonunu daha uzun süre koruyabilen bir alışım. Dolayısıyla eğer hani müthiş böyle patinalı, sanki okyanusun dibinden çıkmış gibi bir görüntü peşindeyseniz Rado doğru seçenek değil. Ama ben daha böyle altın gibi ışıltısını koruyan ama yavaş yavaş ben kullandıkça da kararan, hafif rengi değişen bir saat istiyorum derseniz o zaman da Rado biçilmiş kaftan. Evet, aslında bu soruyu Doruk'a sormak gerekirdi ama bizimle beraber değil. Yani ne kadar olursa olsun aldığı patineyi yine böyle ketçapın içine, limonun içine falan atınca bu orijinal rengine mantıken dönüyor olması lazım. Onu da şöyle açıklayayım. Çok hızlı patine alan bronz alışımları bu patineden çok hızlı bir şekilde de kurtuluyor. Yani ketçap ya da diğer asidik ortamlarda limonla, sodayla, organik ketçap diyelim, zarar vermesin. Bunlarla eski haline döndürebileceğin saatler çok kısa zamanda bronz patinası alan saatler. Çok uzun zamanda patine alan ve az patine alan saatlerin üzerinden bu hafif kararmayı bu tip geleneksel ev yöntemleriyle temizlemek biraz zor. Evet. Yani belki servisin müdahalesi gerekebilir. Arka taraf solid mi olmalı, kapalı, işte orada ne bileyim işlemeler, yok köpek balığıydı, yok oydu buydu, yoksa yine böyle görünür bir cam vasıtasıyla kalibreyi sergileyen bir kapak mı olması lazım? Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben kalibrenin arka kapaktan gözükmesi fikrini sevmekle birlikte gerçekten izlemeye değer bir kalibre olursa bunun olmasını tercih ederim. Çünkü cam arka kapağın kendine göre bazı ufak tefek handikapları var. Bunlardan bir tanesi manyetik akı direnci konusunda metal kapaklar kadar başarılı değil. Hakeza yine su geçirmezlik konusunda da iki materyalin birleşiminden oluşan bir kapak şekli olduğu için yine biraz daha firmaların uğraşması gereken detaylar içerebiliyor. Bunun dışında bence gerçekten çok güzel finish edilmiş, finissajı çok güzel yapılmış, geleneksel süslemelere sahip bir kalibre olmadığı sürece ben kapatın kardeşim. Kapatın kardeşim. Kapağın açık olmasına gerek yok. Dalgıç saatlerin arkasında yer alan masif kapalı kapakların üzerine yapılan işlemelerse hoşuma gidiyor. Kadranı soruyorum sana. Yani şeyde de var. Rado Captain Cook'ta da bir önceki modellerde gördük. Böyle transparan, iskelet, adını sen koy. Öyle bir kadran mı yoksa düz bir kadran mı? Şimdi ben dalgıç saatinde değil de daha böyle nasıl diyeyim tematik saatlerde, daha böyle modern tasarımlı saatlerde seviyorum. Bazı konseptleri buna uyarlamak güzel. Okunabilirliği kötü etkilemediği sürece bence iskelet olabilir. Bu vintage hakkında Söyleyeyim, fikrin nedir? benim çok hoşuma gitti çünkü klasik Rado Captain Cook'a çok benziyor öncelikle. Hem kalınlık olarak hem de görüntü olarak. O bakımdan beğendim. Hafif de bir çapı birazcık daha büyük ama tabii bunu da göz ardı ediyoruz çünkü çok fazla değil. Kayış seçenekleri derken gerçekten öyle kayış seçeneği deyip geçmemek yani lazım. derisi var, rubber'ı var, bileziği var. Yani şu an kolumda mat ve dikişsiz dana derisi olan versiyon var. Burada çok güzel bir kauçuk var. 1960'ların tropik kayışlarını andıran. Son derece güzel. Bir de tabii hızlı değiştirebiliyorsun kendini. Aynen öyle. Hızlı değiştirme sistemine sahip. Hatta şurada şunu da mutlaka bence bir konuşmak lazım. Pirinç tanesi. Pirinç tanesi Beads of Rice bilezik. Bu 1960'lı hatta 70'li yıllara kadar uzanıyor. Bileziklerin saat markalarının kendi fabrikaları dışında sadece bilezik üreten firmalar tarafından üretildiği, tasarlandığı dönemlere gönderme yapan bir bilezik. O zamanlar hatta Gay Frere vardı. Gay Frere, evet. Onu bir türlü söyleyemiyoruz zaten. Nasıl telaffuz ediliyorsa. Bu sefer doğru söylediğimi ümit ediyorum. Gay Frere mükemmel bileziklere imza atmıştı. Bu da aslında o döneme gönderme yapan çok kaliteli, çok güzel bir bilezik. Ben bunu da çok beğendim. Muhtemelen bununla ve tropik kauçuk kayışla kullanmak isterdim. Yani Captain Cook'u 1960'lı yıllardaki haliyle kullanmak isteyen ama modern bir saat alayım, başıma da sıkıntı çıkmasın, garantisi olsun, pırıl pırıl takayım diyenler için bence mükemmel bir seçim. Ne tarz kayış kullanmayı tercih ediyorsun? Bilezik mi, NATO mu, rubber mı? Hangisi senin kişisel tercihin? Yani modele göre tabii ki değişebilir ama genel anlamda senin
birinci tercihin hangisi oluyor? Şimdi ben profesyonel manada dalan bir insan değilim. Amatör manada da çok başarılı bir adam sayılmam yani. Denizin dibinden kum çıkarmakla sınırlı olduğu için. Ben açıkçası gözüme güzel gözüken kayışı kullanmaktan yanayım. Ama bunun dışında tabii ki profesyonel kullanıma bakacak olursak dalgıç saatinin wetsuit dediğimiz dalgıç elbisesi üzerinde pratik bir şekilde takılabilmesi lazım. Bunu ne sunar? Klipsi, katlanır klipsi olmayan bir kayış sunabilir öncelikle. Yani kauçuk olur, NATO olur. Bunlar olabilir. Ya da Divers Extension olan bir metal bilezik olabilir. Evet. Bu arada Swatch Group'taki dostlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Yani bize o kadar seçenek sunuyorlar, yardımcı oluyorlar. Hakikaten hangisini takacağımızı, hangisinin hakkında konuşacağımızı şaşırıyoruz diyebilirim. Bu bizi şaşırtan modellerin içinde bir tanesini seçmen gerekse, yani şu olur bu olur değil yani. Anladım. Bir tanesini seçeceksin ve yiyeceksin yani. Bunu seçelim. Vintage'ı Yani alırım vintage olanı alırım. Metal Beads of Rice bilezikli alırım. Yanında da Tropic Rubber Strap'i alırım. Evet. Ve güzel bir yaz saati Ben olur. de direkt bunu alır giderim yani. Bronze chronograph. Bronzu alırım. Bir de şeyle yani NATO'suyla çok güzel uyum sağlamış. Bir de bu detaylar çok etkiliyor. Yani görünmüyor belki ama NATO'nun üzerinde bile işte bir logo var. Gayet başarılı. Yani bir şeyler hissettiriyor saat sana ama bir şeyi de ben önce söyleyeyim değiştirmem gerekse yani kronografı alacağım ama arkayı, caseback'i solid yapardım. Muhakkak oraya bir dalgıç saatini anlatır bir güzel bir titanium kapak yapardım kesinlikle yani. Peki Burak teşekkür ediyorum. Swatch Group'taki dostlarımıza da teşekkür ediyoruz. İkinci Rado Captain Cook videomuzu da çekmiş olduk. Bakalım üçüncüyü ne zaman çekeceğiz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.